manu sinasina, afio i luga o le fanua. Ma lana valaau ia oe ma au, e ta te o mai O le afio fofoga ma le tau i lona ao. Tietie le manu sinasina, afio i luga o lenei fanua. O le afio na fofoga ma le tau i lona ao. Tietie manu sinasina, afio i luga o le fanua. Ma lana valaau ia oe ma au, e ta te o mai Matou te tulai matau, matou te tulai ma leo tau i le lagi, he ofu tau le malamalama. Ofu tau le malamalama. Matou te tautino. Ioe le alii e. Matou te o ma oe. O le afio na fofoga ma le tau i lona ao. Tietie le manu sinasina, afio i luga o lenei fanua. O le afio na fofoga ma le tau i lona ao. Tietie manu sinasina, afio i luga o le fanua. Ma lana valaau o oe ma au, e ta te o mai Matou te tulai matau. Matou te tulai matau. Matou te tulai ma leo tau i le lagi. He ofu tau le malamalama. Ofu tau le malamalama. Matou te tautino. Le alii e. Matou te o ma oe. Matou te tulai matau. Matou te tulai matau. Ma leo tau i le lagi. E ofu tau le malamalama. E ofu tau le malamalama. Matou te tautino. Ioe le alii e. Matou te o ma oe. Amen. Aleluia. Se i tatou tatalo. Matou viia ma faafetaia le Atua o lou alofa silisili ese i lenei taeao fou. I le maleifua mai le Atua o lou atunuu pele le Atua i lenei taeao. Aemaise le Atua le aiga o le faatuatua i lenei taeao Tama. Tama matou faafetai i lau afio i le ola ma le malosi i le Atua. Le Alii e lenei taeao, alofagia lenei taeao. I le agai atu le Alii e o lau fanau, feau ma galuega tiute ma faiva alofilima ma lavasino lenei aso le Alii. O aau muliau ma laugafio le Alii ia i mea uma i lenei aso le Alii. Aua ne i o matou faameo le Alii ia lou alofa silisili ese le Alii ia i lenei aso le Alii. Tama ua matou valaau atu le Alii ia e faamanuia i lau fanau i lenei aso le Alii ia mo ona fuafuaga. Agalelei mai le Atua i lau upu le Alii i lenei taeao le Alii. La matou sauni matou te faalogo e ala i lou fetalai mai le Alii i lou agaga le Alii. Faamanuia se loto lenei taeao, faamanuia se agaga lenei taeao o le a paū i ai le Atua lau upu i se eleele lelei ua uma ona suo tosinaina le Atua, paū ai le fatu lea le Atua le saito o lau upu ua uma ona faamamaina ua tea ma le otaota le Alii. Agalelei mai le Atua i lau faauuga lenei taeao le Alii. Alu ma le mana le Atua i lau feau lenei taeao le Alii. Faamanuia i o matou aiga le Alii. Ua tuua le Alii e Tama. Agalelei lo matou Atua i lau faamalologa nisi o mai, pai atu pai ifo i le mana o lau faamalologa le Alii. Faamafanafana foi le agaga o lau afio nai aiga ona o lou valaau paia le Atua Tama. Oe lava Iesu na e faaamuia. Amuia e faanoanoa aua e faamafanafanaina i latou le Alii, pe a oo mai taimi faigata le Alii Tama. Se i agalelei i lenei taeao mafutaina i matou lenei taeao i lou agaga paia. Tele maualuga le Atua sou viiga lenei taeao. Nei maso uma lava se o le faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. Amen. Ia, viia le Atua i lenei taeao. I le suafa manumalo o lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, e toe ofa alofa atu ma faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lenei taeao. Faatalofa atu ia te oe i lenei taeao, o ou paia falemalo, faatalofa atu i le suafa faapelepele o Iesu. Faatalofa atu i paia faaleaganuu i le suafa faapelepele o Iesu Keriso. Faatalofa atu i fuesina o le Talalelei. E i ai le talitonuga e matua lava le tuu i le aufaigaluega totofi a le Atua, so o se tovine, so o se fata faitaulaga, lo punonou ua galulue ai le aufaigaluega totofi a le Atua. E faatalofa atu ai i lenei taeao i le suafa manumalo, Iesu Keriso le ao o le Ekalesia e faatalofa atu ai lou paia ma lou mamalu i lenei taeao i le maleifua mai i faguga lelei lenei taeao. Ai lau maua i le alofa tausi ma le alofa taumulimuli o le Atua i lenei taeao. Viia le Atua. Ah. So se taimi tatou te vaavaai ai lo tatou lofilima, Amene, e atagia mai ai le alofa o le Atua. Hallelujah. Le alofa o le Atua, leai se mea e gata mai ai le alofa o le Atua i lenei taeao. Afe atu foi i lenei taeao e faatalofa atu foi i maota ma laoa i le tapuaiga mau nai o tatou tuaa ao sinasina. Viia le Atua, faafetai i le Atua la outou faiva o le tatalo, la outou tatalo lea ua ae malo ai, ua manuia ai faiva o le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua. Faatalofa foi so o se faasalalauga, a so o se matagaluega le Alii e lenei taeao, ia agalelei ma faamanuia atu tiute ma faiva o lenei taeao, a le gata foi lea ua toe amataina foi galuega fai o le vaiaso, viia le Atua. Faamata e faigofie, pitia e mamao ala, e talitonu lava o lo o i ai le matui ma le magao ma le maa faalaveao i lo tatou soifua ma le ola. Talitonu o lo o lama le Alii o le lalolagi, ae talitonu o lo o agalelei le Atua ma i ai le puipuiga alofa a le Atua i lo outou soifua aemaise foi le ola lenei taeao. Hallelujah. Ia e le galo le faatalofa lenei taeao. Afe atu lenei taeao. Faatalofa atu le tama faatonu lenei taeao. I lau maimoa faafofoga mai Samoa ma lau faasausauga lenei i lenei taeao fou. Viia le Atua. Lea ua silasila mai ua ua maseei atu ma faatasi atu foi ma le susuga i le tama faatonu. le susuga foi le faafeagaiga taulagi i lenei taeao. Ia, ia le Atua vaaia sulu o le tino, lau susuga le tama faatonu, po o lau susuga foi le faafeagaiga. Talitonu foi o lo o tapuai mai le masiofo i le fale, ia le Atua. Faatalofa atu i lau susuga le feagaiga, lau susuga foi le faatonu. Ia le Atua. Malo le soifua manuia lau susuga le faafeagaiga lenei o le taitai foi o le tatou polokalame lenei taeao. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ia le Atua. Ia foi le Atua o maua lenei laolao e soosoo tauau ai foi le faasoa lenei taeao. Faafeiloai atu foi i si o tatou aiga. Ia lava se tolimalu o lenei kelope o lo o e faafofoga mai ai. Malo soifua manuia, faatalofa atu lenei taeao. Ia le Atua mafai foi o tatou toe feiloai fiafia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia malo le galulue, malo foi le auauna i le Atua. Ia, viia le Alii. Matagofie lenei taeao. Sulu matagofie la i Moni lava le saunoaga. Laueleele foi o Aotearoa lenei taeao. Ou te vaai atu le sulu mai o le la le sulu mai o ai. Tatua e faapena uma le taimi lea na tau mai ai. Amen. Taimi lea na tau mai ai. Aia lava le agalelei o le Atua le sulu matagofie o le la i laufanua nei o Aotearoa. Amen. Viia le Atua. E faafetai le loto i le Atua i lenei taeao ona o vavega o le Atua. Yeah. Sau se taimi na tatou oo lea i le upu faauuina a le Atua. Amene. Lea ua talatala faavatiu le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili o le lagi i lenei taeao. Viia le Atua. Amen. Taimi lea na taua o mai ai ua uma ona momoli foi alo ma fanau i aoga. Viia le Atua. Vaaia lava le matagofie o le Atua i lenei taeao le susulu malosi o le la. Amen. Ia o se aso foi mo nai tinā foi tautauina o tagamea. Ia le Atua, lea foi ua aumai e le Atua le la. Ia o le kemi foi ua amata foi ona o i fafo e kaukau tagamea. Ia ma isi mau mea faalala. Lea foi ua aumai e le Atua le la. Ua i ai foi isi taimi ua complain tatou. Mai ua le toe timu mai. E faapena ia, e foi taimi e tofotofo mai e le Atua tatou i si o taimi. Ia viia le Atua, e i ai le talitonuga i lenei taeao, ona o le tatou malu taeao, momoli atu i lou maota ma lou laoa i lenei taeao. Viia le Atua. Amen. Ia o lea o le faamanatu. Aleluia. Amen. Mai le laumua nei. Faamanatu atu lou soifua maloloina. Viia le Atua. O lo o ia te oe lava le tulaga lea o le o lou soifua maloloina lelei. Ia le Atua. E gata foi lea ia o le o lou saogalemu i luga o ala televave, ai lelei lou sa. Hallelujah. Aia lava le tele o le o faalavelave faafuasei ona le le faautauta lelei o lou sa i luga o auala. Ia tautuana foi tatou moli, mea tulaga faapena, ia o tatou taavale, siaki faalelei, a. Aemaise lava le taimi lea o le malulu o le taeao, a. Moni lava. Aua o le isi tuai o le galuega sau loa ki loa alu latou talofa i si taavale. A, e loa e le, e leai se eseesega o le taavale ma le tagata ola na faia e le Atua. A. Amen. E fia, e fia faamafanafana foi le taavale. Amene. Hallelujah. E faapena uma lava tatou. A, e i ai foi le taimi ua malulu, a, ua e malili, a, ua manaomia foi kokigi i o ka vae, a, pei e faapena. A, Hallelujah. Ia manaomia foi le lava lei o ofu mafanafana. A, o lea foi le faamanatu. A, ae gata i lea o nai o tatou tuaa, a, tagata matutua, a, mo i latou o lo o tausia faamolemole, a, vaai lelei nai o tatou matua matutua, a, taimi e momoe ai i latou pei e faapena, ia aemaise foi le latou taumafataga, a, i so o se taimi, a, o le malu taeao, ia o le aina o le aoauli, o le aina o le afiafi, a, ia le Atua, a o lea le faamanatu ma le logologo kuialii o le aufaigaluega totofi a le Atua le so o se, aleluia, so o se auaunaga, a, o lo o faamanatu atu le tele o le mau mea, a, Aleluia, talitonu lava o lo o manuia mai lo tatou aiga o le faatuatua i lenei taeao. Ae i ai le talitonuga maualuga i lenei taeao, talitonu lava o lo o i ai nai aiga, a, ua afea i le malaga o le maliu ma le oti. A, ke iloa le kama lea, e le misi le kama lea. E le misi le valaau paia o le Atua. E i ai le talitonuga o le au sikola. Amene. Pei o le sekogi. A. Amene. E i ai foi le talitonuga o le au suesue. Amene. A fanau le pepe, aleluia, ia ua oti le isi tagata. Ia e le mailoa lena mea. A, pule lava le Atua. Na o le Atua lava na te silafia mea uma. A, viia le Atua. E le, mas, e le masino a, le finagalo o le Atua. A, ae viia le Atua. A, e faamaise ma faamafanafana atu le agaga o le Atua nai aiga ona o le valaau paia o le Atua. A, e oo uma lava iā tatou le valaau a le Atua. O ngā foi e ke fealuai, ae ke le iloa lou taimi. Amen. A, e oo foi iā maua le ma ke kūkū aku nei, le ma ke nofo. Aleluia. O le agaga nofonofo ai, ae le iloa le taimi. A, e pule lava le Atua. A finagalo a le Atua e ave angei, I'm ready. A, a o le isi tagata, o fai atu, sauni lea la e oti. Amen. Ua musu a e oti, a, fiafia e ola e fefe oti. Ia e viia le Atua, a, i lenei taeao matagofie, a. Ou te iloa e talitonu i lenei taeao, Pastor. Tama Faatonu. Ia o lo faatalofa foi i nisi i latou o lo o pale mai i lenei taeao, a. Ia afe atu i le faatalofa ia te latou. Ia le Atua. Amen. Faatalofa atu i le uso auauna ia J. Jimmy Brown Viliamu, mafuta mai Samoa. Ia, viia le Alii, faafetai le agalelei, faafetai foi le fesoasoani i le tatou polokalame, i le shareina o le tatou polokalame. Ia, faafeiloai atu foi i susuga i le faafeagaiga ia Fiu Maa Saipele ma le faletua ia Ana, o lo o mafuta mai foi i lenei taeao. Viia le Alii. Faafeiloai atu foi i le susuga i le toeaina ia Sooalo, mafuta mai le Laumua Wellingtone. Malo soifua manuia i lau susuga i le toeaina. Ia, faafetai tele le mafuta mai. Ia, talofa teine moli o le ava, le faletua, po o le tina, po o le masiofo. Viia le Alii. Ia Ana Togia ma le tatou polokalame o le feau o le sa tauro. Ia, malo faafetai mo le upu folafola a le Atua i lenei foi taeao. Ia, viia le Alii. Faafeiloai atu foi i lenei taeao i le faletua ia Valasi Junior, mafuta mai i Papakura. Ia, malo le soifua manuia. E gata foi i lea, faafeiloai atu i Teine o le City. Ia, agalelei agalofa le tuafafine i le Alii. Faafetai le mafuta mai i lenei taeao. Pule i ala, Tuputala, faafeiloai atu i le tina i lenei taeao, viia le Alii. Ia, aemaise foi le tina ia Ropeta Pele Masina, malo faafetai le mafuta mai, faamanuia tele le Atua. Faafeiloai atu foi i lenei taeao i le masiofo, susuga i le faafeagaiga ia Nonai, ia, le faletua ia Florence, malo faafetai le mafuta mai. Ia, viia le Alii, ese le manaia o le mafuta mai o le aiga o le Atua. Ia, viia le Alii, faafetai atu foi mo faasoa matagofie. Ia, e sao lelei le susuga i le faafeagaiga ia Fiu, a, a lelei le tapenaga o le taeao, ua okay foi le aso, a. Amen. Ia, o nisi na o i latou o lo o mafuta mai luga o le tatou malu taeao faaleagaga. Ia faamanuia le Alii i le feagai ai foi ma lavasiga o lenei aso. Amene. Ia, viia le Atua, faafetai i le Atua i latou o lo o pale mai le, i le tatou malu taeao, viia le Atua. Ah, faafetai foi i nai auauna a le Atua o lo o sa seu foi i falemua i lenei taeao. Ah, a polokalame foi i lenei taeao e ala i le luluina o le saito po o le afioga faauuina a le Atua. Malo foi le fai o le faiva. Malo le, malo le saili malo. Ah, malo foi le tatalo. Viia le Atua. O le lea le fatuaiga tausi o le aufaigaluega. Ah. Hallelujah. E le faigofie le faiva lea e feagai foi ma auauna a le Atua. Ah. I so o se fatafaitaulaga, so o se tovine o lo o punou ma galulue ai, ia aua le feau ma le galuega a le Atua. Ah. Ia, toe faamanatu atu i lenei taeao lou soifua maloloina lelei. Ah, e i ai le talitonuga o le polokalame. A maua atoatoa lou malosi, o le ipu lea ma le feau o le galuega a le Atua. Amene. Maua atoa lo tatou malosi. O le a le uiga? Ina ia maua lelei le atoatoa o le faamalologa o le Atua i o tatou tino. Ua a ma'i foi le tino, e i ai le talitonuga, ia ua ma'i foi ma le agaga. Aleluia. A, ia aua o le tino lea e tauaveina le agaga. A, aua a malosi le tino, malosi foi ma le agaga. A, viia le Atua. Ua i ai isi taimi ua malosi le agaga, ia ua tau faaletonu le tino o tatou. Moni lava. A, viia le Atua. Ae faafetai i le Atua i lenei taeao, i le alofa silisili ese o le Atua. A, ua tatou maua le ola ma le malosi mai le Atua. Tele nisi tagata lenei taeao, taeao lenei. Amene. Tele tagata ua ave e le Atua lenei taeao. Moni lava. Aleluia. Ae me ke le pese ai i le Atua ma e faafetai atu lou loto i le Atua. A, ua faagua oe e le Atua lenei taeao. I lau mai moa faafofoga mai Samoa lenei taeao, aemaise le aiga o le Faatuatua. E leai, leai lava se tasi na faagua i tatou lenei taeao, o le Atua na faagua i tatou lenei taeao. Te loa oe o lou ala mai lea taeao, o le sekone, le minute, o le vavega a le Atua. Amene. E le iloa tatou le taimi e tatou te tupu ai. A, Livas? Ia. E oo atu au ia. Ou te le iloa le taimi ta te tupu ai. A, a le talitonuga o le tagata, taimi lea te moe ai, o le taimi lena lea ta te tupu ai. A, Moni lava. Viia le Atua. O tatou malu taeao momoli atu i lou maota ma lou lao i lenei taeao. Viia le Atua. Ia, talitonu e o lea le faamanatu ma le logologo puialii o le tatou polokalame o le malu taeao i lou soifua maloloina. A, e tatā lava i le soifua maloloina. Aua a maloloina lelei o tatou tino, a, o le faamalologa mana na o le, o le agaga o le Atua e tonu ia, ia te i tatou. Amene. Aua a ma'i le faifeau, e le mafai ona alu atu le faifeau tatalo i luga o le tagata. A, ua atili ma'i ai ma le agaga. Amene. A, e manaomia le maloloina lelei o le auauna a le Atua. A, na alu atu laia o le auauna a le Atua tatalo i luga o le tagata ma'i, malolo. A, ae le aoga na alu atu le auauna a le Atua o la e ma'i, tatalo i luga o luga o le tagata o la e ma'i. Ua atili ma'i ai la ma le tagata. Aleluia. A, mai foi a le Atua le poto, a, tatou te mafaufau tonu ai i le faiga o le galuega a le Atua. A, viia le Atua, ia talitonu lava, ia, o lo o i ai ia le Epo Life, a, tasi lena vai, a, o lo o i ai le vai i le Epo Life i o i Towson, a, ai totonu o le, o le shopping, a, Amene. E afe ai e inu ai sau vai, a, 15 tālā, a, 15 tālā. Ia, ia ma i Ottawa, o lo o tautua atu ai le susuga i le faafeagaiga ia Vaisē ma Pomani, a, Amen. Afe ane i ina, a, faaalu ai sau 15 tālā e inu ai lau Epo Life, a, e tolu i luga, a, ia ma i o Tahu, a, lo e foi le susuga i le faafeagaiga ia ia Sepi, a, Amene. Afe ai, afe ai i ina, a, ae sau foi e fai sau faatau i o Tahu, manaia lou afe ai, a, inu ai sau Epo Life. Faapena foi i le itu lea i Magele, a, i o ngā tonu lava lea e aumau ai le susuga i le Faatonu, ia, ma lota faatauvaa lea e tautala atu i lenei taeao, a, leaga o le laumua, a, leaga e pei o i o lea e taoto ai le maota o le atunuu, a, ia o lo o faamemelo ai upu o le atunuu, a, ia faasagai tonu lava ma le shopping centre i Magele, Mangere East, a, e te laku la i totonu, o la e i ai le sign na e tu mai i ina, o le Hepo Life, a, ia, na e tautua atu ai le afioga ia Palii o alo o Malietoa, a, ia ma le teine Toga, a, i Api, a, ia, o nai ina foi le Hepo Life ma le tele o fualaau o le Hepo Life la i ai, a, ke fesili lava ia i latou, o le a le aoga le fualaau ma le fualaau. A, se o tasi na mea auala mai ai le faamalologa a le Atua, a, leaga e o faatasi lo tatou faatuatua ma galuega. Mate lo tatou faatuatua pe afai foi e leai ni galuega, a, E leai se mea foi na le na le tatalo, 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 ae fai mai le Atua, sole tu ia i luga e alu. E le faapea na le tatalo ali pastor. E fai foi ma tatalo, ma e tu foi fai se galuega. Ah. Leaga o le isi na le tatalo, tatalo manao e sau lava le Atua tutu lima atu ia te oe, no. Ah. O fai foi na exercise le faatuatua tatou ia le Atua. O le tatou malu taeao momoli atu i lou maota ma lou lava. Ah. O le foi, tau foi se taimi te ua ma, ma su foi ma le faatonu. Ah, ua le le inu a le faatonu le Epolife. O ke iloa po ua inu lau susuga le Epolife, lau susuga le faatonu. Ah. Ia. Ia viia le Atua. Ia o le mai mua faafofoga mai le paia ma le malu o so tatou atunuu i lenei taeao. Ah. Ia, o lo o, o lo o e silasila mai i le aulelei o le tagata o le Atua. Ah. Aulelei mo le tagata e alu i le Atua. Ah. E loa foi lenei taeao e maleifua mai. Ah, a ua, a ua sau se, i se, i se me, e, ua logo mai se faalavelave mai Samoa, ia tatou faalavelave lea o le tatou saoga lea. Ah. Alu fiafia ke faigaluega. Ah, aua ke popole. Ah, saunia lava e le Atua le, le mea e fai ai. Ah, aua e tasi foi lena mea ke gama'i tatou. Ah, faatupu ma'i ai. Ah, o le sau lea pili. O leaga o le atunuu lenei, e totogi lava pili. Ah, tatou te feoti lava, e omai lava pili. E omai lava pili. Seiloga ua tatou faapea ifo, a, a, seiloga ua e faapea ifo ka tatou lima, ia faauma foi pili o Niu Sila. A, ia e malie lou loto. A, afai foi o e nofo mai le loomatua ma faasaga mai ia te oe, ma e fai e le loomatua, malie ia lou loto. A, leaga ua, e, e tatou omai a lenei atunuu o totogi o mea totogi. Ia lava foi usu, a. Ia ae viia le Atua, o le a le mea ua aumai e le Atua tatou te ola ai? Tatou faafetai i le Atua i mea uma lava, a. Pe laitiiti, pe tele, pe feoloolo, a, faafetai i le Atua i Lana foai, a. Viia le Atua, a. Lagona lava le mafanafana o le loto o lenei taeao i le alofa o le Atua. A. Viia le Atua i lenei taeao, a. Faafetai i le Atua o lea ua maseei atu i lenei taeao. Lagona foi le mafanafana o lota loto i lenei taeao. A, e, e moni a upu. A, se mea lelei e, o lou alu i le, i le fale o le Atua. A, lou alu i le mea o lo o i ai le tagata o le Atua. A, aua maimau fua lou taimi, ke oso age i e faikala age i, oso age o e faikala age o, e uma le aso na o le faikala, faikala. Ia viia le Atua i lenei taeao. A, ia o lea o le faamanatu. A, e le o se, fai, fai, fai foi ma e fai le tagata e autafa. Fai ai uso, e le o se mea leaga le faikala, ae aua foi, aua foi le fai soona le faikala. Ia viia le Atua. Ia afe atu i lau susuga i le Faatonu. E lo, na ua pale mai nisi i luga o le ta malu taeao. Oi faatalofa atu i ai, a ma faafeiloai atu i ai. Amen. Ia, faatalofa atu i le susuga i le alii aoao ia Fata, le susuga ia Tasipale Saipele Fata Paulo, malo le soifua manuia. Ia, faapea foi le tina ia Malo Fupaa, faafetai le mafuta mai, viia le Alii. Amen. Ia ma nisi o le tatou aiga ua vave alii le alu i luga o le tatou polokalame. Ia o lo o mafuta mai tatou aiga, le susuga ia Siosi Efu, King George, ia, Amen. Good morning, Elder, malo soifua manuia. Ia viia le Alii, mafuta mai si o tatou aiga. Manaia nai fautuaga, a. Ia. O le saogalemu lava o lo o Amen. piipii le mau atu ai le malu taeao faaleagaga i lea taeao ma lea taeao. Amen. Se pe fai mai ao totonu o lou maota, ia a le faautauta ma mataala tatou, ia e osofai foi ia tatou e le fili. Ia aemaise o tatou faaiuga ma filifiliga. Ia vaai lelei lou saogalemu, vaai lelei saogalemu, ia e le gata foi i lea o le, pei ona e saunoa, le soifua maloloina, a. Faataua lava le soifua maloloina. Moni lava. Sina supo foi o le auli. Ia le Atua. E se le manaia, a, mea lea o le, o le talanoa i le talalelei. A. Amen. Faitala i le talalelei. Ia le Ae faitala loa i tala leaga. Pe faitala i tala, a, ia, e le fiafia ai finagalo o le Atua. Amen. Ia le Alii, a. Faafetai foi i le Atua o lea foi ua maua foi i lenei taeao. A, faafetai i le agaga o le Atua o lea e faaosofia lagona o lenei taeao, a, e ala i le tatou malu taeao e momoli atu i lou maota ma lou laoa, a. E lelei lava le, e lelei lava le mea lea o le faitala lelei, a, leaga e matuai tele le faaletonu i le mea lea mo le tagata na te faaleaga le tino o Keriso, a. Viia le Atua, a, la ua e laku i lau feau, te i a lea ua faaleaga atu ai le auauna a le Atua, a. E, o a nisi tagata e le taitai e faalogo i se isi tagata ua faaleaga, a. E pei o auauna a le Atua pei e mafi tele ai le toatele o tagata, a. Aleluia. Aua e te muimuia le auauna a le Atua o lo o tatalo mo oe. Aleluia. Viia le Alii o lo o tausia outou agaga, a. Viia le Atua i le tatou malu taeao, a. Faamanuia atu foi le Atua ia i latou o lo o feagai foi ma tiute ma lavasino o lenei aso faiva alofilima, tautuaina o totonu o aiga, ia, o totonu o ekalesia, ia o totonu foi o nuu. Viia le Atua. Agalelei le Atua ma foai atu lo outou malosi. A, maua pea le manuia mai le Atua e ala i le tautua ma le faamaoni. A, tasi le mea, a, viia le Atua. Tautua ma le faamaoni. Amene. A, aleluia. E le mafai ona faapaleina oe pe afai e te tautua paʻo. Amene. Amene. Manaia ia mo le tagata foi na le e fai faalilolilo aga, aga mea fai. A. Amen. Faaleiloga lana, lana tautua. A. Aleluia. Viia le Atua i lenei taeao. Tautua ma le faamaoni. A. Te loa mo le tagata e tautua ma le faamaoni. A. O le ala lea o le, te loa o le ala o le pule, o le tautua. Amene. Amene. Koe manatua ai taimi o koe i Samoa, a, a te kū ma sasae. A. Amene. Sasae ai le umi. Amene. Ia faapena. Praise the Lord. Aleluia. Tautua ma le faamaoni. A, a o le kama foi na le, aleluia. Aua ne i tetega lou finagalo i lenei taeao. Viia le Atua. O le isi ua, ua muamua fia, fia pai i le mo le lauia, ae le ai le afi. Pei e faapena le soifuaga lea tatou te ola ai. Leaga le tele na o tagata. Amen. Ua fia pai le lauia tele. Ia ae le ai muamua le afi. Manaia le tatou ai muamua le afi. Ke lo, ke lo me maua le i le afi, a me mo ka mai ia foi ngai. E tele ia mo ka mai ia mo le afi. A o le lauia, ia e kasi se i'a mai le moaga sausau, o ka ma se i'a. E faapena uma le mea le, mo le meaai ai mo le tagata tautua ma le faamaoni. Ia le Alii. Pe afai o oe le tagata tautua ma le faamaoni i tua o lou tamā, o ou matua, a, o lou matai, a, o le auauna a le Atua, a, viia le Atua i le tatou malu taeao. Lelei laku le tatou malu taeao i le upu a le Atua, a. A lea ua fesoasoani mai le Agaga o le Atua ma Amene. Amene. I le agaga faaosofia o le Agaga o le Atua i lenei taeao. A, tautua ma le faamaoni. A, e tele atu i ngā tautua, tautua tuavae, tautua toto. A, ia te loa isi tautua o lea iloa le susuga le, le Faatonu. A, lau susuga le Faatonu. Ia. Pei e faapena, ae te loa, e manaia i mo le mo le mea o tagata tautua ma le faamaoni. E ala o le pule o le tautua. Amene. E le mafai foi ona faapale oe le suafa o le aiga. Pe afai e te le tautua lelei le matai o le aiga. Aleluia. Amene. E loa e a le afu lelei loka muahu i le tautuaina o le, a, o le matai o le aiga. E le mafai foi ona faapale oe i le suafa matai. A, faapena uma totonu o le galuega a le Atua. A, Pe afai o oe o le tagata tautua ma le faamaoni. Aua le tomumu. Aua le kasi ngā mea o le toe mafi tele i tātou. E le iloa mai le makai i le sao o le aiga o la e tomumu. Fai ma le fiafia e vaai la oe e kofo foi le faamanuiaga e mai le Atua mo le tagata tautua ma le faamaoni. Hello, e pau foi a le mea le le kogo o le Tusi Paia, le upu lea le kogo o le Tusi Paia, a, upu lea o le faamaoni. Hello, e e la leai leai lava se isi mea e test ai mo le tagata kogo o le so o se la faapotopotoga, a, so o se mea. Aemaise foi totonu o le galuega a le Atua, pau lava lea o le upu e leo tele i totonu o le Afioga a le Atua ma le tagata e faapaleina. Aua e le mafai ona faapaleina oe pe afai e te le faamaoni. Amene. La i totonu o le Tusi Paia, mai faamaoni mea iti, tofia oe e pule i mea tele. A, ia le Atua i lenei taeao. A, ae vaai foi totonu o galuega. O le a le umi se tagata na i totonu o le galuega ua fia ni tausaga o faigaluega. A kua e laku nei, a, kua e apalai atu nei le ua e laku e kava le avanoa lea, ke iloa oe. E amata atu ai ina na su, na vaai le pule ia te oe pe te faamaoni. Ke iloa oe, e maofa tagata ua leva na faigaluega. A, pe afai o oe le le tagata lea kua e laku nei e faamaoni nai mea iti, a, ma le tagata ua leva na faigaluega, a, e le faamaoni nai mea iti, a, ke iloa oe. A e faamaoni i mea iti na, e aumai iā oe e le Atua tuu oe i luga. A, ma le tagata ua leva na serve i tua, a la e kami solo i tua le, o le pule, la e kami solo i tua le faifeau, a, la e kami solo i tua ona matua, a, e le faamanuia i ai le Atua, a, viia le Atua, a. Tatou malu taeao e momoli atu i lou maota ma lou laoa, a. Sau se taimi ona tuu atu lea le Tama Faatonu, ia mo le upu a le Atua le tatou malu taeao. A lea ua galue mai le agaga o le Atua lenei taeao, a, ia le Atua, a, sika mai upu a, faamaoni, a, ia le Atua, a, faapena foi ia ka ika ia, a, lea ua silasila mai ua, ua nofonofo atu i luga i ma tautau atu le lelei o le Atua. Faafetai i le Atua. Aua na ou le faamaoni, e le mafai ona ou tutu atu i luma i i tautau atu le lelei o le Atua. O le a le mea la ou sau fua tutu i luma i? Aleluia. Ona o le faamaoni. A, viia le Atua. A, e tofu lava tatou ma le sese ma le faaletonu. E aoga mea sese ma mea e faaletonu, toe matimati ai ma toe timata ai le upega. Timata ai le taeao fou. Timata ai le moemoe fou. Amene. O le olaga fou. Pe faapena lagona o lenei taeao. A, Amene. Afai foi na faaletonu taeao, toe vaai i le lumanai. A faaletonu le ananafi, e faapena foi nisi aso e aumai e le Atua. Viia le Atua i lenei taeao. Faafetai i le Atua i lenei taeao o lo o maua atoa le malosi o le Tama Faatonu. E le faigofie le galuega. Aleluia. E le faigofie le galuega o lo o feagai nei ma le aufaigaluega. Amuia oe. Amene. Aleluia. Ae nofo po o le a lou nofo i le fale, e le taitai lava faitau sau Tusi Paia. Ae pei ua mafi tele tatou i le mea lea o le Facebook, Facebook, sau ai ma le isi toeaina Facebook. Ah, ua uma, ua uma Facebook, au Facebook. Ah. Ah, pei e faapena le, le lagona o lenei taeao. Ah, fai foi ma e tele foi le upu a le Atua. Ah, e le o se mea leaga le fai o lou Facebook. Ah, a le manaia ia o le mea. Amene. Faitau le Afioga a le Atua. Aleluia. Ae tago le Afioga a le Atua i le, i le Tusi Paia, ke lagona lelei lou feeling o le agaga o le Atua. Ae tago nei le telefoni, e moi lava ke tago le telefoni e ki. Ka iloa ia oe. Amene. Ia ae tautuana foi ma oe, aua foi ma e fai ma e tagutago le i lau telefoni fai ai e Facebook po o Facebook, ia, ua ae ngā mea. Ia ae viia lenei taeao, a, tuu atu pea i le Tama Faatonu i lenei taeao, e talatala foi le agalelei o le Atua i lenei taeao, i le fesoasoani mai o le Agaga o le Atua. Viia le Atua! Ia, viia le Alii. Malo le faasoa foi i lenei taeao e moni ma faamaoni foi le faamanatu mo i tatou. Ia, leaga e o lo o tatou i ai i le tino, ae sili ona taua o le faamanatu mai o le upu a le Atua ia te i tatou, leaga o le tatou tapasā lea. O le tatou taula lea o le upu a le Atua, a mamao la i tatou ma le upu a le Atua, ona toe foi lea o tatou i le mea na tatou omai mai ai, mai le faapaupau, mai le tuinanau o le tino, mai le le talitonu. Ia ma faigofie ai ona tatou na mai leia i tatou i togafiti a le fili ma mai leia le tiapolo. Pe afai tatou te le mataala. O le fesoasoani la a le malu taeao faaleagaga mo tatou e vaavaai mai o le fili aemaise o le tatou agai atu foi i lea taimi ma lea taimi. Leaga o le tauga o le mea, alii pasi. Ia, ia le alii. Tailo foi le taua a Hamas ma o i Iran ma ma Siamani ma e le e alualu uma taua la. A o le taua lea a le pouliuli ma le malamalama, oi. Ia le alii. A le malolosi i tatou faaleagaga e, ia, e le gata pei ona saunoa le susuga i le faafeagaiga. Amene. Nisi o aiga o lo o feala mai i le malaga a le maliu ma le oti. Amene. Ae afai la e oti le tagata e le o ia Keriso, ia ua manumalo le, le autau o le pouliuli. Ia le alii. Ae a oo mai le oti a o i ai ia Keriso, la e mau vai. Leaga o le tatou faamanatu lea o le malu taeao faaleagaga, ua na o Iesu Keriso lo tatou vala i malo. Amene. Misi loa Iesu mo tatou olaga, seoli loa tatou. Upu tuusao, ah! Ia le alii. Ae lelei ona tatou mausali i le tagata o Iesu Keriso, o le tatou ala i malo. Amene. Ia le Alii. O le faamanatu lea a le Aposetolo i le Ekalesia, o outou o e na faapaupau ona mua, o outou o e na savavali i manao o le tino, tuuinanau o le tino. Aua ne i galo ia te outou, o lea ua taitaiina mai outou e le Atua e ala i le tagata o Iesu Keriso. A! Amene. Viia le Alii. E ese la le matagofie, leaga na matuai i ai tatou i le oti faaleagaga, a o le alofa tunoa o le Atua, Amene. lea ua tatou manuia ai, na toe tapena lava e le Atua le taulaga o le togiola mo i tatou. A tatou vaavaai la i le tatou tusi faitau, le fai mai, O i tatou foi na amio faatasi i tatou ma lava ma i latou anamua, ina ua tatou nonofo i tuinanau o tatou tino, na faia foi e i tatou o mea na loto i ai le tino atoa ma le mafaufau, na fanau mai foi i tatou o le fanauga a le toasa, faapei o isi atoa foi. Viia le Alii, ae ese le matagofie o le Atua na te toe tapena le leleiga ma i tatou. Na te toe tapena le, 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 lana fanau o palealii o ana galuega fuafua. Viia le Alii. Leaga la ua, ua sau si alii lea o, o Lusifelo, a, ina ua tuli ese mai e le Atua i lona nofoalii. Amene. Ia lea na oo ai le uluai tagata, a, pau ai ma le uluai tagata. Ia lea la ua avea ai tatou ma fanauga a le toasa, ae faafetai i le Atua, o lana tapenaga lea, ina ua salamo le Atua ina ua ia faia o tagata, na liliu ai le Atua fai le auala o le faaolataga e toe maua ai le mafutaga ma le tagata. Lea la e fai mai le fuaiupu e fa, A o le Atua, Ua i ai le faula'i o le alofa, ona o Lona lava alofa tele, na ia alofa mai ai ia i tatou, a o oti lava i tatou i amio leaga, ua na faaola mai ia i tatou faatasi ma Keriso, o le alofa tunoa ua faaolaina ai outou. Na vaai lea i ai le matautia o le alofa tunoa o le Atua. Amene. Lea tatou te ola i le alofa tunoa o le Atua. A, e ui iā tatou te le atoatoa i le tele o taimi, tatou te agasala pea, a o lo o alofa mai pea le Atua ia te i tatou. O lo o galue mai pea le Atua, ia o Ia o lo tatou ala i Malo. A, Amene. Viia le Alii. O le faamanatu lena o le malu taeao faaleagaga mo i tatou, lau susuga i le faafeagaiga lena. A, Ia le Alii. O le e le isi tamai tapenaga le tapenaga a le Atua na ia toe faaolaina ai le tagata mai le agasala. A, e le isi tamai tapenaga, na saili le Atua i le lagi ma le lalolagi, ma lalo ifo le lalolagi. Amene. Ae leai se agavaa e na te saunia le taulaga o le togiola. Na toe saunia e le Atua le taulaga o le togiola e ia lava. Ina ia toe maua la le mafutaga a le tagata ma le Atua, leaga e, e, ma, e fia mafuta le Atua i le tagata. A. Ia le Alii. Ia ae pagā lea ua, ua faasalavei e le fili, ma ua faaseseina. E tupu, lea e tupu lenei, o lea e toatele lava le au faaseseina. A. Amene. Leaga o le faalogo. Mai le ia gofie i togafiti a le fili. Pe afai tatou te mamao ma le upu a le Atua, ma lo tatou tapasā. Pe afai tatou te mamao ma le Alii o Iesu Keriso. O le tagata lea, o le ogatotonu lemu lea o le tatou savaliga ma le tatou fola. Ko ia mea uma a tatou te ui ia Iesu Keriso. O ia o le auala laupapa e faapena ona tatou mafuta atu ai i le Tama. A, viia le Alii. So o le faamanatu la lena a le tatou malu taeao faaleagaga. Ua na o Iesu Keriso lo tatou ala i malo. Amene. Ia, lau susuga i le faafeagaiga, sau Ia le Atua. Saunoaga e faaopoopo ai foi i ta faasoa i lenei taeao. Ia le Atua. Tai foi le Atua i lana upu faauuina i lenei taeao, i lau maimoa faafofoga mai, Samoa le atunuu pele i lenei taeao, gata i lea o le Aleluia o le aiga o le faatuatua i lenei taeao. Ia le Atua i lana upu i lenei taeao. E i ai le manatu maualuga e moni lelei ma le faamaoni le i le saunoaga a lau susuga foi o le Tama Faatonu. Ia foi sa feagai foi ma le upu o le Atua i lenei taeao i le tatou malu taeao. Malo le tapena, viia le Atua. E moni lava le saunoaga i lenei taeao. A, tele ia o le taulaga na saunia e Keriso Iesu. A, o le alo lava o le Atua soifua. Amene. A, Aleluia. Totogi olaina o tatou agasala, o tatou eleelea mo le ta, o le tatou pisipisia. A, viia le Atua, e faafetai ai le loto i le Atua i se ala i malo na saunia e le Atua mo i tatou. A, o ia lava na saunia. O le pei o le mea lea le e totonu o le Afioga a le Atua, o le mea e sili ona pele i le Atua, a, ai foi o le mea lea e pele i le Atua le tagata, a. Amene. O le tumutumuga lea o palealii o galuega mamana o le Silisili Ese, o le tagata. Ia le. A, le ala foi lea na toe e mo'i na paʻū le luaʻi tagata, a, ae faafetai E le o toe i ai le Atua i le taimi lena. A, ua alo ese ai fofoga o le Atua i le taimi na paʻū ai le uluai tagata. A, Amen. Ae faafetai i le Atua na toe tapena e le Atua se auala e toe maua ai le, le sootaga lea ma le vavalalata o le tagata ma le Atua. Amene. A, lea na oo lava i le tapenaina lona alo, a, o Iesu, a, na maliu, a, ma toe tu manumalo mai le oti mai le tuugamau. Ah. Praise God. E ala i lona alofa tunoa. Ua lava la matou toe le alofa tunoa o le Atua e laveaina i tatou mai le loloto o le agasala. Ah. Amen. Ua e agaleai le alofa tunoa le i le taimi nei, a alii pastor. Yeah. Aua o le mea lea lea ua tele ina taaalo ai le toatele o tagata. Ah. Moni lava. Ona o le alofa tunoa o le Atua. Ah. Hallelujah. O le a la le loloto o le agasala e faia le tagata. Ou te iloa ana faapea e le, e le alofa mai le Atua. Amen. Ah, pe ana faapea o le a tatou te tu a le feagaiga tuai. Ah, agasala le tagata, ave i tua tau ai. Ah, ave i tua tuapa tau ai mai. Ah, Hallelujah. pe o le Tulafono a Mose, ah, mata le mata, nifo le nifo. Ah, Amen. pei e faapena, ae faafetai i le Atua i le feagaiga fou o sau Iesu, a pō mai, Amene. liu ai le isi itu. Ah, faafetai i le Atua. O le atoatoaga lea o le feagaiga fou. Amen. Na liliu mai Iesu le tele o mea. Praise God. Ah, e ala i lona maliu, lona alofa tunoa. Ah, lava ma totoe le alofa tunoa. Laveaina ai le tagata agasala. Amen. O le tumutumuga la le e tilotilo i ai, o le alofa lea o le Atua, o le tagata. Ah, o le mea sili ona pele i le Atua o le tagata. O le tagata. Amen. Aua ou te iloa ana faapea ua oo uma le tagata i, i le Salamo, ae, ua leva ona afio mai le Alii. Ah, e le i soo le lalolagi atoa ma le atu laulau uma lava i le finagalo o le Atua. A ua aga soo, ua leva ona afio mai Iesu, e le i soo. E le taua tele le auina. Amen. Ah, taua ia o le auina. Faafetai foi i le Atua. Toe afea lenei taeao i latou o lo o talaina le finagalo o le Atua. Ta se ona o le finagalo o le Atua. Hallelujah. Nai misionare. Ah, i latou o lo o talaina le finagalo o le Atua. Ta se ona o le mau ia Keriso Iesu. Amen. Ah. Faafetai i le Atua, lou loto i le Atua. Taeao lenei. Amen. Mo le upu o le Atua. Aua leai le alofa tunoa lea o le Atua. E le faaolaina. Ou te faafetai lou loto i le Atua. Amen. Ua na laveaina au mai le loloto o le agasala. Amene. Viia le Atua lana upu lenei taeao. Amen. Faafetai i le Atua. O le mea sili ona pele i le Atua o le, o le tagata. Amen. Leaga o le pau lava lea o le mea na palapala ai aao o le Atua. Hallelujah. O le tagata ola. Hallelujah. E ua uma ona ua valaau i le lagi sautuatolu o le Atua, a o maia se i tatou faia le tagata, a, Amen. i le pale alii o galuega mamana o le silisili A, Amen. vaivai ua fonoa le lagi, fonoa le lagi ia te oe ma au, a, e le faataua ia ia te au, a, Amen. Faafetai i le Atua ina ua pupula mata o le agaga, faataua ia te au, leaga o le Atua na na faia au. O le Atua na aapa mai ia te au, Amen. ma faaola ia te au, ma Hallelujah. laveai ia te au, Amen. mai le loloto o le agasala, mai le faafanoga o toe aafano ai. Faafetai lou loto i lenei taeao, Pastor, mo le upu a le Atua i lenei taeao. Talitonu o lo o tafe atu le vai i le mana o le upu a le Atua. O lo o tafe atu le faauuga a le Atua i lenei taeao i lana upu i lenei taeao. E pele, e pele oe i le Atua. Ah. Amene. Ia iloa le taeao lenei, o ai lava se tasi o lo o maimoa faafofoga mai, tago e sea le tatou lagi. Ah. Ia iloa e pele oe i le Atua. Amene. Vaai oe ne i e tuai. Fai sau filifiliga maumauatutu. Aua ne i e tuai. Ah. Aua, aua ne i e tuai. Leaga o le tala a le Tusi Paia, e leai se Salamo i luga tugamau. A, viia le Atua. Leaga ou nofo nei ma ou toe tilotilo i totonu o le Afioga a le Atua, Pastor. A, sole leai ou tilotilo atu i le Tusi a Faaaliga, sole moni se oli. Amene. Te le fia oo i ai. A, se oli e lo se nofoaga lelei. Samoa i lau maimoa faafofoga mai. Aemaise le aiga o le Faatuatua, vaai lau taimi nei maimau. Amene. Moni se oli. Moni le ola e faavavau. Ae te iloa e le i faia se oli mo oe. Faia se oli mo Satani ma ana au. E le i faia se oli mo le tagata soifua. Amene. Amen. A faapea la te faatamala, ma ou faatamala, o i le taunuuga o taua. Pe afai e le usitai tatou e tusa ma le Afioga a le Atua. Amene. Tatou anaana i le upu a le Atua. Leaga e fai mai le tala a le Tusi Paia, faasilisili e le Atua Lana upu. Amene. E faasilisili e le Atua Lana upu. E mavae mea uma, a o le Afioga a le Atua, leaga e faasilisili ai le Atua Lana upu. Amene. Ia le Atua. E pele la oe, pele au, pele le susuga i le Faatonu i le Atua. Leaga o le mea e pele i le Atua. Manava i le Atua, le manava ola i le pogaisu. Tulai mai vaai ua ola. Tulai mai le tagata ola. Aleluia. Vaai, ola, viia le Atua. Faafetai ai le loto i le Atua. Viia le Atua, Pastor, lenei taeao le upu faauuina a le Atua lenei taeao. Praise God. Ia, toe tuuina atu i lau susuga le faatonu lenei taeao. Amen. Malo le tufa i lau susuga i le faafeagaiga lenei faaiuina le tatou malu taeao faaleagaga. Ia i fuaiupu ia e faaiuina ai le tatou tufa ma le faasoa foi i le upu a le Alii. Faafetai i le Atua e moni le saunoaga. Faafetai i le Atua i Lana upu. Leaga o i tatou sa vavamamao, o i tatou na oti faaleagaga, o i tatou o le fanauga o le toasa. Ae faafetai i le Atua. Mai la le fuaiupu e 7. Ina ia faaalia i tupulaga atalii le silisili ese o le faula'i o Lona alofa tunoa, i le agalelei mai ia te i tatou ia Keriso Iesu, ua vaai ai le matautia o le alofa tunoa o le Atua. Ua Ia agalelei mai ai, a, pei o le taualaga a le tagata Ioane. Faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi. Amene. Le fai mai ua faapea lava ona alofa mai le Atua i se ekalesia, po o se talitonuga, po o se faifeau, po o se. Amene. Fai mai, auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, le tagata agasala, le tagata o le a fano atu i le faafano, ae faafetai i le Atua i lona toe manatu mai. Lea la e fai mai, O le, o le agalelei mai o le Atua e ala i Lona Atalii po o Lona Alo pele o Iesu Keriso, ina ia faaalia i tupulaga atalii. Fai vaai i ai, le silisili ese o le faula'i o Lona alofa tunoa. Amene. Fai vaai i le alofa tunoa o le Atua e auga tupulaga. O lea e faapalepale mai lava le Atua ia te i tatou. Amene. Ae i ai taimi e tapuni ai le alofa tunoa o le Atua. A. Mai lea o le fuaiupu e 8, auā o le alofa tunoa ua faaolaina ai outou i le faatuatua. E koniki lelei lava la ma le, ma le mau a le tagata o Ioane. A. Amene. Ua au faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi. Amene. Ua ia foai mai ai Lona Atalii pele e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua. Mai vaai ai. A le fai mai i fuaiupu e 8. Auā o le alofa tunoa ua faaolaina ai outou i le faatuatua. Na o le tagata e faatuatua i le alo o le Atua soifua. Amene. Na maliu ma toe soifua manumalo mai i le tuugamau. E faaolaina, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua le ola e faavavau. Ua e vaai lea i ai matautia, a? Amene. O le alofa la lea o le Atua, ua faaolaina ai tatou i le faatuatua, fai mai, e le mai ia te outou foi lea, a o le mea ua foaina mai e le Atua. E le faaolaina i tatou i se lotu, e le faaolaina i tatou i se tapuaiga, e le faaolaina i tatou ina ua ola le lotu, e le faaolaina i tatou ina ua manuia le lotu. Amene. Amene. Ia le Alii. Ae faaolaina i tatou i le faaolataga ma le alofa tunoa o le Atua, pe afai tatou te faatuatua. Haleluia. E le o galuega ne i mitamita se tasi. Ia le Alii. Mai le fuaiupu e 9, E le ona o galuega ina ne i mitamita se tasi, ma le fuaiupu loa mulimuli. Auā o lana lava galuega i tatou, na faia i tatou iā Keriso Iesu, ina ia faia galuega lelei, na saunia anamua e le Atua, ina ia tatou savavali ai. Haleluia. Amene. Ai lea i le matautia o le, o le tofamamao o le Atua ma lana faatofalaiga, Ia le Alii. ina ia faaalia i tupulaga atalii i le silisili ese o lona alofa tunoa a ma le faula'i o lona agalelei mai ia te i tatou. Ia o le tatou malu taeao faaleagaga lena i lenei taeao. Na tusa foi i se taimi ia ona Ia le Alii. o lo o maua pea le avanoa e faalautele ana auauna. Ua na o Iesu Keriso lo tatou ala i Malo. Mautinoa o lo o faanofo tupu Iesu Keriso i lou soifua ma lou ola. E le o utuvā le malaga a le maliu ma le oti. Ia le Alii. E oti le taeao, e oti le po, e oti le afiafi. Haleluia. Ae a? Mautinoa, faanofo tupu Iesu i lou loto ma lou finagalo, auā ua na o Ia o le tatou ala i Malo i le manuia e faavavau, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te Ia, ina ia maua e Ia le ola e faavavau. Ia, lau susuga feagaiga lenai, Ia le saunoa ia e faauma le ta polokalame i lenei taeao. Amene. Ia, viia le Atua i lau maimoa faafofoga mai Samoa i lenei taeao, aemaise foi le aiga o le Faatuatua. Ia o le tatou malu taeao lena, momoli atu i lou maota ma lou laoa i lenei taeao. Ia agalelei atu le Atua ma faamanuia atu le Atua i faiva alofilima ma lavasino o lenei aso. Ia manatu foi ia, tatou mafuta foi i le i le polokalame Ai ma Inu. Ia tautua mai ai le susuga le faafeagaiga ia Reverend Fiu Walesi. Se taimi o lenei aoauli, ia, i le Ai ma Inu. Amen. I le tatou polokalame lena, ia, ma nisi foi o polokalame ua mulimuli mai, ia agalelei le Atua ma faaauau lana faauuga mana ia te outou. Faamanuia atu le Atua ia te oe lenei taeao. Ia tuu atu le susuga i le Faatonu, ia tapuni aloaia le tatou malu taeao se talo ia le Atua. Tama, e le foi fua lau upu. Haleluia. Fea lava le Atua se eleele pau ai lau upu lenei taeao. Ia sua tosinaina e lau upu le Atua. Faamaluluina e lau upu. Ina ia matou lagona, ma matou mautinoa, leai lava se isi mea matou te maua ai le manuia ma le ola e faavavau, pe a matou faalogo ma fai ma usitai i lau upu. Faafetai tele lenei taeao i lou faamanatu mai, aua o lou lava alofa tunoa ua le faaumatia ai matou, a o lou alofa mutimutivale e fou i lea taeao ma lea taeao. Faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa, faamanuia i au auauna, folafola o le talalelei, so o se fatafaitaulaga, so o se ala ma so o se magaala i lenei aso. Faamanuia ia te i latou Tama, faaupegaiina i latou i auupega o le taua. Ua le Alii, le sailiga o agaga mo oe ma lou Malo. Faamanuia lau auauna ia Nanai le Alii, aua ne i mavae lau faauuga, ua le tufaina le Alii o lou finagalo. Faafetai tele Tama ona o Iesu ua ala atu ai la matou tatalo. Amene ma amene. Amene, amene. Ia, faamanuia atu le Atua ia te oe i lenei taeao. Amen. God bless all. Shalom. Shalom.